Guanglou bam gaymei, nzianmei, Ravguangc khou lwmlou bammei, maansei kathuicna ta, church member guay ta, Khrista zanc khou ruina thuanriu pui tuang e. Ravguangc ruina meic gaymei khou katuang neihla zaeng gaymei, chuzaenghmei tei tiiloumei sw diu o. Sei hei luan rikdaina chanei tangmei tuang revival tuang tingmik twna aniu ruina observe swna bam dammei khou e. Lui makmei ta ni pary raclou khang kadaw chammei tiiloumei khang ta kanganv thay mak nga thuanc kumei neihlamei tei ndauh the. Revival twmei hei tabui si cho twmei tei kumna aniu ningtowlou kho. Revival tw bammei hei spiritual rebirth. Aniu bumaengh panty khou puan than datmei, kum mak ge thei, restore sw datmei, theina bammei khou ta rana restore sw datmei, unconscious sw bammei khou ta rana consciousness hei nai datmei, theina bammei khou ta rana ringhmei khou guang datmei, inactive sw bammei khou ta rana active sw datmei, kummei ta tei sa pui tuang e. Improvement, dai thaumei ta sa pui tuang e. Kumna ringhmei tuang panty tei guang datmei ta sa pui tuang the. Kumna mi hei kasaeng ti ringc a bammei, ringcthau dana bammei ta tei sa pui tuang e. Kumlana dui khou thowkumhmei kai lana lou pat datmei ganv khou, kathiu lou lam mak nga bammei ganv khou, kamuang khou tei amuanlou dat lana, kangaeng tei nim tina kathiu lou lou pat datmei tei kumhmei tuang the. Thei kanimei ta tei tiringcthau datmei tuang the. Kumna thingbang akhat rui kumna dawlou timei thu thei key the. Kum sa tiki kabangbi khou ta rana kabuan thau datmei ta tei sa pui tuang hei revive tw bammei hei. Thei kanimei ta tei tiringcthaulou datmei twmei tuang the. Kummei ta tei revival twna kumna sa e. Kaluan thau datmei. Tau hei aniu scripture pumhmei pui tei rui ni Psalm number rikdaina panguh tuang charuk khou tei pa patlou kan the. Aniu ta tii chaeng ringclou da ro, aniu ta tii kaluanlou da ro, revive us again. Tina revive tii swlou da ro, tii thaulou da ro, tw tuang the. Mi hei zauc pui thei, Saramei la khou tei thu, tina neihloulou da ro, chaeng tiringclou da ro, tii neihlalou o, twmei hei kumna sa e. Aniu hei neihla pat dat ngam mak nga bammei, kachaeng ringc mak nga bammei, thei keyna bammei ta tei tina chaeng ringclou da ro twmei mi hei ravsuai the, David tuang ravsuai the. Huayney rap pumei ganv khou revival hei kumna tiilou dat pui tuang the twmei hei reymei khou kumna aniu ningtowlou kho. Revival twmei tabui si cho twmei ta aniu kumna ningtowlou kho twna ning e. Aramei tuang church khou tu kumna revival hei guang kan cho twmei tei aniu katinna kha ningtowlou da kho. Nruangmei area khou, khatnina Zeliangrong area khou hei tabui kumna revival hei guang kan cho twmei tei katinna kha ningtowlou kho. Mi kiu thu Reverend Sabut Sahu tw bammeipu hei 1975 January khou ta kumna aniu tuang town khou guanglou the. Tau hei ni hall tei nai bam e, store house ta, store building, aniu tau ZBC tuang church bang khou kai daihmei na bammei tei napsam riloumei bam e. Kumzak ki hei tei kasiamhlou reymei ganv khou thu tipi za the. Nthan ni nthan thiak thiak de. Khoutei maansei gayna guang lana, town khou bammei guay hei guang lana, khoutei Sabbath Sahu tuang revival tuang crusade tei kumna sw pui tuang the. Mi khoutei ani kazauh the. 1975 January khou ta. Kumlana mi khoutei heikum ramna twmei tuang kiu thu, meic lungning khou tei thu pat mak ge ki, chaengringhmei tei thu tiilou the, samei thu Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei rana guangmei guay ta kachulou timei thu. Khoutei karav karavna decision hei laa kan tuang khe. Ai ni Ravguangc mei sw ni the twmei decision laa kan tuang the. Ai ni khoutei kazauh tuang the. Kumlana Sabbath Sahu tang tei Iben Wati, Reverend Iben Wati, heipu hei November 1977 khou tei guanglou dat the. Heina ramh mak nga speaker baihbaihmei ni guang guang gay de, revival guang makmei hu khou ta. Arammei khou si ramh makmei mi tuang town khou. Kumna kaguayna tei ai sa ngam mak khe kum sini. Hei nunc tei rana aniu tei chaeng tiringlou da re. Chaeng tiringlou lana revival hei khoutei kahaw thau tuang ni the. Exactly aniu ban hiu lana, lam lana swmei tei thu sw ramh mak ge kum cha tiki, icham chamna maansei lungning khou tei thu kalaihmei tei kumna guang kan tuang the. Iben Wati ruina Bible class lou bammei, khatnina tau Zeliangrongmei guay tei teaching sw lana sw bammei, heikumhmei guay hei kumna swmei tang tei, mathangc khou Reverend Rikum, Director, Le Evangelical, tau hei kaniw tuang phuam tei kumna kamei director swna bam the. Kummei ganv khou aram Tamenglong khou Le Evangelical Fellowship tw the. April tarik 4 khou ruina 9, 1978 khou Tamenglong Baptist Church ruina organize swna, khatni church baihbaihmei ni organize khoutei kazauhlou e tw e. Kumlana arammei thu kum rapsimei tei thu thay mak ge, kum sini ravkai thu kulou kho twna aniu ni kaiku tuang the. Kumna hei ganv khou tei arammei Pastor Lacham hei revive sw ra mak ge. Kamei ruina zaucsilou de, zaucsilou na kum salou e aniu ta, chabuan nunc guay ta. Kumna Jisu Khrista tuang pary rau e tei thu nchumh the. Kum zak ki, heikumhmei tei rau makmei tei thu nchumh makmei tuang de twna kamei ni kadilou ding e. Kumna Sunday nung the aniu kaimei ta. Sunday nung kaimei tei, kumna maansei guay tuang lungning khou tei, hall khou ta, tau aram Rianglongmei church tuang ground daihmei khat nai ding cho. Tau kiu thu ground ni sw taanv tin the, maansei lungc dat bam tu kum the, mi tuang ground khou tei, kumna maansei gaisi hei guanglou the, singbut khou ni dungc the, kumna ground khou tei ni dungc khe, dungc padik tiat talou the. Kumna Nagaland thangc rui maansei gaanv nchui mbu lana khwang the, maansei ni gaisi kai e. Kumna Reverend Rikum ruina main speaker swna salou the. Mi khou tei ai ni atuang panty hei kumna tiguanlou dat kaluai the, kumlana akai khun khang ni huayney the. Apu e hei ganv khou tei, apu hei num thangc ta lana kumna thingruam zip ta bam tuang de, kumna kamei ravkai ni guang dat mak khe, Sunday bam sinina kamei guang dat mak khe, kum bam pi zaeng khou rui huayneyna kumna kap ma huayneylou the. Meic zaeng ni si twna, meic kai khun khou ruina tingkauh talang nimei sini nai pan the ni twmei khou tei ning lana kumna huayney ranvna huayneylou tuang the. Kumna rammei church member guay khatni huayney ranvna huayneyloumei tuang the. Hei Rianglong khou kai nungc tei ruina kumna alamhmei alamh tha ra the, baanv ni hiu tha ra the. Kaniw ruina thau tho, thau thona kumna samei ganv khou tei maansei guay ding paluk palumna kakhang kakhang kumna huayneyna alamhna baanv hiu lana kum sw bam tuang the. Maansei guayna alamhna bammei tuang the, congregation hei zumei ta. Kumna Reverend Rikum ruina pary ni ravsuaina raclou the, healing ni swlou the. Kaniw maansei gaisi kaimei tei kumna healing sw nimei guay guang khou tu thena kumna, ai ni kazauh the kumna guangmei ganv khou tei kaniw rui kabauclou ra, kabauclou ra ram e. Kumna maansei gaanv ruh chui tei ruina kabauclou the. Kumna Ravguangc ruina charynmei tandaihmei tei talou the, nzaengmei ni, liangmei ni, nruangmei ni, puimei ni, mi gaymei khou tei kariu ngam the twna ning e. Revival crusade daihmei khou tei sw kan tuang the aram Riangluang khou. Kum tangmei tang tei, hei aram khou e ni, tau hei junior twna nai, junior nunc guay ni home visiting ta lana, tau hei junior nai bam gaymei guay khou tei tat tuang the ta lana, tau hei home, tabui cho, family worship swna thu tat tuang de ke, hei ganv khou tei crusade kumna swmei the, maansei hei ganv khou tei thu gather swmei hei gayna sw mak gana aniu hei. Kum sa ki galau lang asini gaanv riak chanei riak tachat hei kariu thau the se. Kai khou thu dungc chan dam mak gana, Petroma sei zay lana, kapaeng khou tei kumna dungc lana arammei ni kum sw thau tuang the, junior nunc guay tho. Khoutei prophecy ni kai the, Regina tw bammei ta, aram khou reyliangmei tuang prophecy the, kumna Duigaylungc khou kamei milouna tau ni bam e. Kumna tau hei junior nunc guay khou rui kahowna bam the. Kum bammei ganv khou e, kamei rui ni salou tuang the, pastor kai khou worship sw tho twmei prediction swlou timei thu. Kumna tau hei aniu rui nzianmei Zo Thiudin kamei rui na pary raclou the. Kumna R Dintalak kamei rui na zaylou tuang the mi tuang worship program khou ta. Kumna aniu rui nzianmei Pastor G Locham kai khou khwang chanei zaeng khou khwang e na ning e. Hei ganv khou tei revival guang mak khou tei hei Guangremliu pu nai hei nduang sui sina bam tuang the. Kumna kakai khou zip bam tuang the. Kumna evangelist kummei guang e tha anei dinc ruan dat tuang the. Hei ganv khou tei thu kalak chui tamruh daw thu khwang e. Heikumna hei ganv khou tei dinc ruanna kumna dinc tat tuang the. Evangelist nunc guang e tha ravkai ku khang. Ravkai hei ni maansei ni raw the, kum timei thu kapaeng thaeng rui guangmei ganv khou maansei gay khang tei dinc tho twna pastor rui na sa thena dinc ruan ta bam tuang the. Kumna karara khou gin ga guang e the ni, kumna zip lana kumna bammei tuang the. Hei ganv khou tei zingbangc, mi nung zingbangc tei worship hei kumna sw the. Anei e thu kumna galau mai timei thu dungc sip sip mani sw mak khe, kaniw worship swmei tei sw saeng timei thu, kumna mata khat ni ziplou dat tu tuang khe. Kum zat ki kaniw rui na kau ranvna kumna sw bammei ta sw the. Kading gay pei hei kalummei hei nthaekc dat mak khe. Kalum ranv tho, kalum ranv tho, kalum ranv tho. Ravguangc rui taanv talou puni thena kamei kauna bam timei thu, kapma kauna bam timei thu, khoutei prophecy sw thaumei tei Razianlungcpui aniu rui nzianmei azin kamei rui na prophecy sw thau tuang the. Heikumna aniu rui nzianmei Pou Ditanang khatnina Pou Guisinnang kanei ni kumna visionary hei kumna sw the, kumna kanei ni tang sei kumna sa thau tuang the. Kumna maansei rui na thay makmei Bumaengh le twna, Ravguangc le twna kachuna sw thau tuang the. Kumna counselling ni kumna one by one la the, Seitaan ni alay the, kum tina Seitaan ni pak ta kan the, hei tei kakhwan sw the tu e, pak ta kanmei khwan tei ni sw the, karim nam simei tei ni pat the tu e, Seitaan tuang rim tei ni pat the, kumna babaihmei nunc rui ni kumna sa the, kumna khwan akhat rui ni kumna Seitaan rui na pak ta kanmei khwan tei ni sw e na kumna sa the. Kumna revival guangmei hei kadat danmei thiak khou kumna swlou the. Kumna hei tuang zingbangc tei thu maansei gaanv chui daw kum e aram khatlou zingbangc tei thu. Kumna sa ki lau khwan ravgaanc di tena hei nung ta June tarik 6 nung, 1978 khou tei zingbangc tei kumna ravgaanc the, kalum zing ka the, lusuan zing ka the, kumna aniu rui na nzianmei tau Rigotlung pou ruina kamei thu ngam mak ge ke katuang lu guay tei ni aniu suanna bam tuang the. Lu zanc tei thu ai ready swlou mak khe, hylou tei mak. Kumna hei lu guay tei swan lana, kap lana, swan lana bammei ganv khou, kumna maansei guay hei guang gay the, hei nung laukhwan tei ani tabui khouringh cho thu thay mak khe, guak la ni, si la ni, tabui cho batu lana, ngai zing kei dat tuang the. Heikumna maansei gaisi guang lana, bench ni puat lana, kapaengc khou, kai nung khou tei dungc chat lak khe na, kapaengc khou tei pana dungc na worship sw dat pi tuang the. Kumna arammei khou hei revival daihmei kumna guang pi tuang the. Kumna taanv dai dalou the, mi nung ta huayney ranvna huayneymei ganv khou, laukhwan guang kariu dammei tei thu maansei ganv riak chaneina chanei the tu e. Count swloumei nunc ruina samei thei lana, kumna Ravguangc ruina charynmei taanv daihmei tei ngak sak sangmei tei kumna talou the. Kumlana aram khou e, aniu tuang leaders nunc guay ruina, Reverend Binoy Kumar Anthony, missionary, sponsored by Nagaland Missionary Movement. Hei ruina Bible class ani arammei church khou kumna laalou the. June tarik 10 khou ruina 15, 1980 khou tei swlou the. Kumlana aniu tuang pastor, former pastor, G. Lotcham kamei ruina Romans chapter 8 verse 9 hei kumna satan ta bam tuang the every Sunday pum hei. Kumlana Acts chapter 1 tuang verse 8 hei ni kumna kamei rui satan, babaihmei pary ni ro di da ki kumna hei thu salou mak tuang nuh mak khe na kumna sa bam tuang. Bumaengh kazauh makmei tei thu Khrista tuang ram mak ge twmei tei Romans chapter 8 tuang verse 9 tei kumna sana bam tuang the. Kumna nangniw hei Bumaengh Nthanmei laatow pwkhou atuang sakhi sw puni, kandih kabam guayna khou ta lana sakhi sw puni twmei ta Acts chapter 1 tuang verse 8 tei kumna dinc tan twna bam tuang the. Kumna arammei ruina preaching hei ta thau the. Kahu thangc tei ni aniu tuang former pastor hei evangelist ni sw e tu e. Kum timei thu kamei hei ramh bam ni tha gay the, kailuangc bam ni tha gay the, kum timei thu liangmei nam hei ruina chakiu talou the, puimei hei tachat, nam tachat, church tachat hei talou the, Ruangmei hei kailuangc hei 103, kumna Nzemei hei 23, 163, church sa aniu tau hei Jubilee sw makmei hu khou ta kumna talou pi tuang the. Hei tang tei poi tei thu tau thu gay nganv ra bammei tuang the. Kumna Revival Crusade hei ni arammei ruina karan kaganv ganv khou ni kumna laeng a bammei tuang the. Kumna zauc pumei ganv khou aram khou e, ai rui mi hei ntang mak bam khou ni nuh e, ki ning patmei tei kumna salou pi tuang e. Regina hei reyliangmei prophecy the. Hei tang tei aniu rui nzianmei Guidinliu hei ni power tan the. Jisu Khrista rui cross khou thaeng bam hei twmei hei kamei preaching sw tuang de. Kumna Regina ruina kaganv mak khe, neihmei kei kani the, lunghlaic tho twmei kumna ranvna kumna sa tuang the. Kumna aniu rui nzianmei Theory Zinang Ngaurau twna sa bammei Hamulungc pu tei, pu tei ni tan the, kumna kamei ruina ni counselling hei ranvna swlou the, kadat kadatmei tuang. Kumlana preaching tamei hei ni sa kamei kumna hei prophecy visioner nunc guay ruina swmei thiak e zazau tiki, arammei guang puni the tu the kaniw hei, mi rammei tuang louloumei zapak puni tho, kumna the khoulai ramrap guay ta nkamhlou bam khwan e, kum zaki arammei guangmei ganv khou ta hei guay tei tilialou ra tin thu nang zapak kummei laalou e, puat kummei laalou e twmei guay tei, o, ai laalou ding the na kaniw ni sana phungc guang dat re, phungc guang dat lana kalum e. Hei na ramh nga tau sarup agay puni, zauh puni, zang a bammei guay tei kumna agay puni, hei guay tei phungc guang dat lana kumna mind tai lana kumna tha kagualou lana, sw malou pi tuang the. Hei prophecy visioner nunc guay ruina akhamlu ni prophecy sw e, buan ta bammei pui tei ni prophecy sw the, akhiu Ramgaypou now ta, hei tei ni prophecy sw the, Mrs. Azin Kamei, hei, Adi Singlungliu Pou, alak rana Baleliupu, Pou Guisinang, Pou Ditanang Panmei. Hei nunc guay ni kumna gift nai lana, preaching tana bam tuang the. Kumna namden nang ni kumna vision how pu tuang the. Heikumna ata puanmeipu Lukam Gonmei kamei hei ni kumna vision how tuang the. Kumna preaching tamei hei nthaek dat mak khe. Aniu ni student de class 8, 9 khou ncham bammei tuang de, kum sa ki prophecy nunc guay rana, heipu tei, heipui tei tat nin the sa e preaching khou tu e the. Kumna kading khou prophecy visioner nunc lat tei arammei ni laa di the, kum kading khou kumna tat di the, nthuan khou tat puni the tu e the. Kumna tat bammei tuang the. Kumna prophecy sw the, vision sw the, healing sw the, counselling sw the. Kumna tau hei program hei talou lana, Zeliangrong kandih kaguay khou talou, taliklou pi tuang the. Kummei ganv khou tei aniu visit sw datmei ganv khou arammei ta kumna kasiamhlou tu ding e, revive tiswlou ding e twmei tei ni, nzianmei ni, liangmei ni, nruangmei ni kumna mpeyna kha sa ta gay ding e. Kumna arammei ruina taloumei tei, Ravguangc khang the twna ranvna taanv talou kan the twmei hei kumna sa towlou dat pi tuang the. Tau hei revival guangloumei pang khou ruina ai ni theological college hei arammei church ruina ndiulou pi tuang the, reyliangmei production the twna sa pu khou kai pulak khe aniu revival tuang theological college tamei hei. Kumna talou ding the, tau tuang lulung khou aniu khan pui the, April tarik 1, 1972 khou tei thu establish swlou the arammei tuang church rui. Kumna zat ki tau sa kamei tei kumna June tarik 6, 1978 khou tei ruina aniu khou revival guanglou the. Mi khou tei ruina members ni increase sw ku tuang the arammei hei. Members hei hiau hiauna kumna ku tuang the revival guang khou rui. Kahu nungc tei thu family chakiu dawna kha bam khwan e. Kumlana maansei ni, 5 into 9 e tei thu, members hei rikdeina panguh dawna khwang e twna ning e, mi gay nganv khang. Mbum lay rana mei thena hei ganv khou ta. Kumlana tau hei asei guangmei hei, aniu arammei tuang family hei, phaynei rek tachatna tachat hei tang the. Members hei 1753 hei tang the. Nganvmei ruina 868 the, ntumei ruina 95. Kumna galau nunc ruina 574 the, aniu tuang record khou hyloumei thei tei lana. Missionary hei gaanv 13 hei tau hei aniu ndiu pana bam e. Kumlana country hei charuk khou kumna aniu nac nunc guay ruina tat lana, kumna ga thei missionary nunc ruina tat lana Ravguangc lat hei dinc bam e twmei kumna progress tei sa towlou pi tuang e. Kumlana theological trainer hei tau hei gaanv 26 daw hei tang a bam the. Training taloumei hei pastor hei gaanv charuk khe, kumna officer hei gaanv chanei daw hei kumna mbuna ni bam khwang e. Kumna arammei tuang progress tei hei the, employee hei 150 daw bam khwang e twna kumna hylou e. Kumlana aniu tuang income hei ni, crore 1 na lakh 79, 6,01,985 daw hei kumna tang a bam the, mi Ravguangc zauzian the. Kumlana arammei ruina church ling patmei hei Namthaluangc khou, Assam khou, Phuaibut khou, Khakchangpara khou, hei la khou rui Emmanuel Baptist Church Nepal khou kumna ling patlou the, church kathumh padeih hei. Kumna ranvna ni bam e, church hei mbuna ling pat ngam khang. Hei arammei tuang revival guangmei ganv khou takei kanmei kumna ka thei progress report tei katinna khat sa towlou pi tuang the. Kumna khwan e thei arammei hei church hei nthiam liangmei ni bam nuh e, kum zaki Ravguangc ruina zauzianlouna mi tuang town lung khou thu arammei tuang church ni daliangmei khat swna bam the. Kumna akai khou hei ni revival guangmei paan khou ruina great change hei kumna guang tuang the. Sa kanmei tei kumna, Huayney ranvna huayneyloumei ganv khou Ravguangc rui na taanv daihmei talou e. Apu hei Sunday ta thay dat mak khe, kaling khou dailuang thangc bammei ganv khou tei thu kamei hei BYF tuang cashier ni swlou e tu e, syan rimei swna. Kum tiki khou hei guang datmei ganv khou tei thu ravkai ni kum mak khe, kumlana kamei hei nwm thangc rui na zip ta bam tuang the. Kum tiki Ravguangc rui na taanv daih talou e, kumna aniw rui na, arammei ravkai ku ling ani sw the. Kum timei thu, kamei guangmei ganv khou ta, maansei khatna sini bam mak khe tu e, akai khou kamei nwm thangc rui hang guang datmei ganv khou, kummei ganv khou kakhou conviction Ravguangc rui kasuklou the, akai hei rapture ta ngam kalana khwang ni the twna kamei kalungning ta kabiu the tuang. Maansei khatna sini bam ti makmei thu, rim rim timei thu, kumna kalungning ta Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui kasuklou the, kumna, neih khat pi nungc zingbangc aniu worship swmei ganv khou, family worship swmei ganv khou, ai rui ni sa the, nang hei makhou hei zang taanv tho, na kumna nuh e the thu zanglou ri tho, na kum sa the, kummei ganv khou. Nuh e the, kaganv chamei ganv khou nthak khou tiki, o tau hei nthak rap puni the, si mi tuang e the thu ai ganv pat rap puni the na, kading khou tei ganv pat ra de the, akhang kalumlou tho na kum sana kalumlou the. Kum thuan la khwan thau dat rama akai khou makhou bang rana kamei linglou mak ngai tuang e, hei guay ta kamei danv tak kan the. Kumna kamei hei kalung lai the, kumlana church ani neihlana guang the. Neihlamei revive swmei, neihlamei tuang ni the. Kum timei thu kamei hei neihlana church guay ni ravkai ku chuyna ku thau the, alamh sw thau the. Kumna meic gaymei ta salam sw lana kumna ka the, ngai kummei the, kumna thau meic gaymei pi khou tei teilou lana kumna neihlana ta bam tuang the. Kum bammei ganv khou Bumaengh rui ni sa the tu ka tu, neihlamei puang the, nang zanc hei na kum salou the, kamei neihlana kap ma kum bam tuang the. Kumna neihlamei puang the, kandihmei ta tii neihlaloumei pu the twna kumna salou the. Kumlana, kamei hei, kalai pat timei thu arammei church rui na katei hei chowkidar khang ni lou the se. Revival guangmei ganv ra timei thu kamei ni, kumna ravkai ni ku ling the, kumna maansei ni guang ling the, kum timei thu kamei ryanra sini kumna ranvna talou the, hei ganv khou tei, tika nchuina panguh la ni, heikumna salary tei kumna tiilou tuang the, kum zaki kamei, luaimei ganv khou tei tika ringu hei mphang lana, pay hei kumna swlou kan e, chowkidar tuang hei, arammei tuang hei. Kumna great change sa guangmei ta, hei tau hei kakaipui swmei, apui hei nina women president swlou tang ning the. Kumna great change hei kumna tiswlou tuang aram akai khun ti hei. Kumna nui mak sw sini, ati hei ni pastor khang piulou dat the. Mi hei revival guangmei paan khou rui the twna sa pu khou kai palak khe twna ning e. Ravguangc rui na great change akai khun ti hei kumna tiswlou pi tuang the. Kanei hei ravkai ku ling aku the, pui kanei hei tei tei tisuina ti the. Kum timei thu ata ni nchamlou dat khang mak ring khe. Kumna arui ni talou bammei tei akai nac nunc guay rui ni tei ni ti da, alu mi tang khou rui nang tei ti o ravkai ku o twna ncham dat khang mak khe. Kumna Ravguangc rui na kasiamhlou pi tuang the twmei kumna laalou the. Kumlana tau hei, tabui kumna tarik kamei ganv khou revival guang kan cho, khatnina guangmei ganv khou maansei nunc hei ta kumna sw kan bo twmei tei aniu Bible khou ni kumna nai the. Mi hei tina kha kumna zauclou khou, lwmmei nunc tuang panty, Acts chapter 2 tuang verse 43 tuang khou rui na 47 phau tei aniu zauc pui the. Ai Bible tei pou kei dat ra mak sini kumna point tei na kha salou puni the. Kaniw hei charynmei taanv taanc e tu e, hei revival guangmei ganv khou. Acts chapter 2 tuang verse 43 khou tei aniu zauc pui the. Kumna ping karim the twna kum sa e, meic nunc rui na ping karim e, chakhwang sw the tu e. Pingmei twmei hei aniu han padak khang Greek la khou tei English hei mak timei thu chakhwang swmei ta the tu e. Ai ni verse 43 khou tei kumna nai. Verse 44 khou tei kaniw hei chwn chamv lung chamv the, maniat the tu e. Kaniw meic gaymei hei chwn chamv lung chamv the, revival guangmei nunc hei kummei tuang the tu tuang the. Kumna meic gaymei puat hei kariu the twna kum sa e. Verse 44 khou ta aniu si thu kumna thu sw ram mak kum e twna ning e. Aniu tuang puat hei akhat khat tuang piu karimei ta. Kumna aumei nunc ding khou ai tatmei ganv khou kaniw thu sw ding e de. Kumna atuang pen hei kumna tii thei, kumna lawn zauc de thena se. Ai rui tii ni the ni kaniw ni kumna lawn zauc the, kumna akhang tii ni nang khang lawn zauc thu, ai kage nai the nai dat puni de twna kaniw sa ding de. Hei nthak si thu aniu hei tangclou chang mak ge. Hei thu atuang de twmei ta aniu sa ding na Ravguangc tuang e twna meic rammei rui na kumna ning kan tuang. Kumna sw e. Kumlana point charukmei khou rui na church attend sw e tu e. Verse 46 khou ta kaniw tingmik pum ni ravkai khou guang e tu e. Sai khou aniu early morning prayer hei, arammei church hei ni kumna mi rammei guay ni the, kumna lung guang nuhmei guay khou hei guang a kalum makmei e, khwang zing kamram khou tei khwang padeih makhai panguh zaeng khou kumna arammei church khou ni kumna kalum bam e. Kaniw tuang ravsuai pang khou rui arammei ni gayna bammei tuang e tau hei. Kumna sa sou guang tanv twna bam the, tuzang cham the, kai kai khou ni tuzang cham the tu e, verse 46 khou tei zauc pui the. Kumlana neihla the tu e, kaniw neihlamei rui padik the, verse 46 khou tei zauc pui the. Tiipat the tu e, verse 46 khou tei aniu zauc pui the. Kumna kaniw bumaengh rui padik the, pumtan rui na padik the, healing sw the, counselling sw the, preaching sw the, teaching sw the. Kumna kaniw hei revival guangmei tuang thay tei mi hei the. Kaniw ni hei thiak kumna sw the, arammei ni kumna tau hei kumna takaina bammei tuang e. Arammei tuang hei ni thuanckumei rui padik the, kumna mi rammei rui ni kasian the tu e. Kumlana members hei ni tingmik pum haplou e tu e, Jerusalem church khou tei thu. Kumna arammei ni kum khang khou kage na ding e. Heikumna pastor nunc rui, deacon nunc rui na pary rau dam mak khe, kumna cho ki, tau hei men nunc rui men khou pary ra nin the, Jisu pary hei. Women rui na women khou sw nin the, youth nunc rui youth khou, galau nunc rui galau nunc khou, aniu nac nunc ta, aniu nac nunc rui mi rammei nac nunc khou pary ra nin the twna. Kum tina, tingmik pum hei haplou tuang se. Kaniw thu increase sw e na. Maansei members se gayna guang the tu e. Kumna revival swmei ganv khou e, kumna guang the twmei kahu nungc tuang revival tei arui na salialou tin e. Gay theng khamhmei khou, tau ganv hei tabui thiak khou aniu e lungning cho twmei nthukmei thu the. Mi kiu thu phone hei nai the, phone hei, simei ni gaymei ni padik nai tuang. Khou hei rey khou thu TV hei nai timei thu kamei zauc nimei tei kaganv rui na kamei zauc nimei tei kumna swna bi kalailou dat the, kakaipui tei nungai makmei kum e, kumna nai bam gay ding cho rey khou thu. Kum cha tiki galau nunc rui zauc nimei tei, gandauh nunc rui zauc ni mak khe. Kum bammei ganv khou e, tau thu phone khou kaguayna nai ngam pary ta timei thu, tau ai rui zauc nimei tei akaipui rui sini zauc ni mak gana karana kamei ni zauc bammei hei se. Aniu nac nunc guay ni kum ta timei thu, kara karana kumna kamei kamei rui na kahawmei khou tei kumna phone hei ni zauc ta kan the. Mi hei rui na aniu ta hei, zay kailou puni ni spiritual biathaeng tabui kum e thiak sw puni bo. Mi rammei kiu thu kanac nunc khou ncham mi nchamlou bammei zauc de, tau hei Americamei kaniw thu kummei tuang cinema zauc nuh mak ge, heikumhmei maengc zauc nuh mak ge, tau cartoon bammei maengc kaniw tei Seitaan tuang the tu e na. Hei kaniw thu swluai sw bak sw tianmei tuang rana ding cho. Kum tina hei guay thu zauc nuh mak khe na, kaniw puipu rui nchamlou e ta. Kum cha ki aniu thu kum mak khe na, kamei kamei rui kahawmei tei kumna phone khou tei zauc the, simei maengc ni zauc the, kumna hei tei aniu rui control sw dat ngam mak khe, kapu rui, kaganv rui, kanow rui control sw dat ngam mak khe. Kumna aniu ti hei zay kai khang spiritual biathaeng tei, ku nimei tei ni message se charynmei ram gay de hen se zauc ngam kai thay mak khe, nking ngam kai thay mak khe. Ki kummei ta tei zauclou mak nga, kummei ta tei nkinglou mak nga, baihmei maengc rana zauc ngam kani thei peyna kha kung the. Kummei zaeng khou rui mi hei tabui kumna aniu lungning cho twmei nthukmei thu the. Kumna tau hei GPay twmei ni guang ning khe, syandui hei ni kumna aniu hei syan dat mak nga, phone na kha syan ra mak, phone thu syan mak tuang nuh makmei ding cho. Syan ni khou tei ruina pat the, khou tei ruina guang the, ramh guayna taanv taanvmei ni kumna sw the. Kum timei thu aniu hei kungsimei tuang lulung khou bam the, AI, tau hei artificial intelligence tuang hei ni meic gaymei piu ngam pri the, reality tei mak khana ni, kachang artificial rana di the tw tuang e. Tau hei aniu Tamenglong khou thu, 4G hei tana timei thu 4G rana aniu hei mobile phone sin bammei na ni, ki tau thu kandih bam guayna khou 5G rana di hen se. Kabam guayna khou di the aniu hei. Tau hei arammei sw bammei sini kalai guang tuang ni, kalai mak tuang ni nuh mak khe. Tau hei 5G tang hei tabui pat dat puni cho aniu thay mak khana. Katumna mi hei kalaina bam e tw tuang e. Kummei zaeng khou rui kalaina bammei khou hei aniu ni tabui kummei thiak khou sw khou tu spiritual biathaeng hei tabui thiak khou aniu nac nunc di hei kum mak the, aniu now aniu gaanv di hei tabui zaeng chaeng khou zaylou khou cho twmei tei nthukmei thu thena sa revival ganv khou hei, tau hei pat bammei, saidaw hei pat bammei khou hei tabui thiak khou aniu revive sw dat khou tu tw e thei thu, huayneymei, number one thu huayneymei the. Tau aram khou revival guangmei ni kumna Ravguangc rui kachulou thu, kachulou ti pi zau de. Huayney o twna sa mak ge na hei ganv khou tei ni. Kum zak ki, kumna meic gaymei hei kalum zin zin bam tuang ne. Arammei church daeng khou bammei lungc kuay bammei guay ni kakai kakai family zin zin nang khwang hiu lana kalum zin zin na kau ni kau ranv na na. Kumna akai khwan ne ni ai, sa kamei tei kumna tingkauh launa kum ning khe. Tingkauh tw bam sini reality tei thu ram mak ge ki. Lu hei kau ranvna kau the, revival lu hei, swan the, neihlamei rui padik ding khe. Kum timei thu, kaining kagaymei guay ni kumna kalum rip rima bang bai tuang khana. Family worship hei very important. Revive sw nimei hei huayneymei number one the. Kumna tau hei Jerusalem church khou tei ni kaniw gaanv phay khan suina ding cho guang a kalummei ganv khou tei revival daihmei phang kan tuang khana. Hei tei kumna aniu kaikhun kathuic e huayney ni the. Kummei phone khou simei kummei hei aniu sw dat ngam mak khana si ni, riap dat ngam mak khana aniu nac nunc ti hei huayney ram ni ni the. Aniu family worship hei most important hei na. Sa e aniu nac nunc tei zauh zang riu tw tei zang bam ding khana si. Sarup zang riu tw ni zang ning khe, aguay tu riu tw tin tu the, lungcma lungcmau riu tw tin lungcma lungcmau bam mei. Revival guangmei ganv khou tei thu, aguay kai ni khat sini mak khe, zauh kai ni khat sini mak khe, sarup aguay tu bammei ni ganv khatna sini mak khe. Kumna family worship swna chin chinna bam gay tuang hei na. Charynmei ram gay de revival guangmei hei. Kumna arammei church sini tabui kum khou cho tw the, simei khou ruina duak pat dat khou tw the thu, morning 6 AM hei. Kumna ka the nang zip thau rap khou huayney tho, prayer ganv hei. Nang nac nunc guay khang ni the, church tuang pastor, deacon nunc guay khang ni the, missionary nunc guay khang ni huayneylou tho. Kumna deacon nunc zanc ni sa lana huayneylou tho. Kumna kalanv baro khang ni huayneylou tho. Kumlana tingzin khwang charuk kadap ri thei ni aniu huayney. Three times ni Daniel ruina huayney kummei tei thu, huayney kanmei ta, lion ni nungcsa khou ruina kalou kaning cho. Simei guay khou ruina kalou khou tw e thei thu family worship hei sw nin the, kumna huayney nin the, nang rana tuang prayer ni sw nin the, family worship ni sw nin the twmei number one the. Hei revival guang nimei tuang khatnina simei khou ruina guduaklou khou tw e thei thu hei the. Number two khou ruina tabui cho Bible reading khatnina Bible study hei aniu takai ni tuang. Nang ta e, ata e, maansei khatna rui sini ncham dat ngam mak khe, aniu nac nunc ta ni ncham dat ngam mak khana. Kaniw Bible verse khatna sini tingmik pum hei pou pat taanv tu ta, aniu daeng khou bammei suang sini, Ravguangc daeng khou bam bam hin se. Kum tina, Bible reading hei, sai kum hei, nuh e the thu Bible pou ngam khang twna thu sw the, ai ni pou bam ning khe. Khat thu pou luaimei ni khat nai dat the, nganv thumh pu pou luaina prize ni lou kaning khe kum cha ki. Kumna ngammei the thu, meic gaymei ni Bible pou ngammei tuang tingkum mi sw zauc khou. Try ni sw zauc o tw tuang e da, ngam pu ngam mak pu kathau mak e kum cha ki. Sw zauc tho, Bible study ni aniu takaina bammei tuang the. Number 2 tei Bible reading and Bible study the. Number 3 khou ruina witness. Hei a, nangniw Bumaengh Nthanmei tuang pumtan laa taw pwkhou, kabam guayna khou tat pat lana Ravguangc lat hei sanduak puni the tu e. Sa e arammei ruina sw nimei thu, pastor rui, deacon na ruina sw khang ram mak khe. Every members, believers ruina witness sw ni the. Kala tei sa kamei tuang kumna I repeat sw dat mak sini. Hei tei aniu maansei guayna khou talou lana sw ni the twmei thowmei the. Kumlana church attendance. Aniu church ravkai ku suina ku khang kage nai. Tithe ti suina tii khang every members ruina tii khang kage nai. Kumna church nunc na kum sw tuang khe. Tau guang bammei guay thu gaymei rana ra he. Tau church member loulou nimei hei aniu Baptist nunc hei ravkai kumei le tithe tiimei active members ruina si. Active member hei the. Kum tina, tau hei ravkai kuna bammei tei rui, tithe tiina bammei tei rui, hanei khana sini church hei sw kasi ni tuang ram mak khe. Kaniw thu nzianmei rui padik khe tu e. Kum zaki tithe tii makmei, hei kumna ta ravkai ku makmei nunc tei ruina aniu tuang church tei sw kasi khang sw e tu e. Kum zaeng ra kummei hei danger ta ni aniu thay ni tuang. Kum tina mi rammei church baihmei thu ravkai ku nimei hei tingkum kanei zauc puni, tithe tiimei hei tingkum kanei zauc puni, kumna kamei ravkai ku mak, tithe tii mak e thei membership ni lou mak e. Kum tina aniu Baptist tuang riak hei doctrine hei ni gay ni gay diang khe twna ning e. Hei zaeng khou rui arammei church member guay hei tithe tii suina tii ni the, mi hei missionary ndiu pat tuang khe, pastor ni missionary kummei the, tau hei deacon nunc ni the, aniu taanv taanc bam gaymei guay hei Ravguangc mei kasiamh khang sw bam tuang the. Kum zaeng khou ruina aniu tithe tei tii mak e the thu, aniu Ravguangc khang taanv taanc makmei tuang ni the. Missionary gaanv ruhna kathumh diu bam e. Hei Union Baptist Church Kohima tei ruina thu missionary ringu diu e tu e. Hei tei Nagamei pang khou gayliangmei de si. Arammei church ni ngammei the thu, missionary hei gayna diu khang, every family ruina missionary khat khat rui ndiu pat khang. Kumna huay ni huay nailou khou suai mak ngam puni de, officer khat sw kani the thu, lakh khat lakh nai tulop tumei tei rui lakh khat tii pat dat khou chiunamei tuang ni han se. Heikum khang tei aniu thu karam nin the arammei tuang church hei. Kumna missionary sending church sw nin the, spirit filled family sw nin the, bumaengh padikmei kaikhunc sw nin the. Aniu home visiting hei fellowship nunc ruina tatchuina tat bam ning the. Kumna hei ni men rui men khou, women rui women khou, youth ruina youth khou, old age ruina old age khou kumna tatna bammei hei mpeyna kagaymei tuang the. Aniu ruina sw dat ngammei tuang ram mak khe. Mi hei kauliangmei the, gayliangmei the khou aniu tat bammei tuang the. Kum zaeng khou rui aniu thu revive sw lana Ravguangc tuang taanv hei gayna taanc khang tei swlou kho twmei kumna salou ni pi tuang the. Kumna revival guang dat khou tw e tei thu huayney ranvna huayney khang, Bible study hei sw chui khang, witnessing sw dat khang, hei lak rui church attend sw chui khang, tithe tei tii chui khang, missionary sending church sw khang, spirit filled family sw khang, home visiting hei, tau hei fellowship nunc guay ruina tatchuina tat bammei, pastor khatni na deacon nunc ruina tatchuina tat bammei hei arammei revive sw puni the, khatni sw bam puni the. Kumna kahung nungc tei ni aniu ganv sw gandai nunc guay ruina kaniw ni maansei ganv ruh khou ruina nchui dang na hei ti thak mak khe, every day ding hei kaniw ruina tatmei tei tho. Kumna tatchuina tatlou tina aniu tau ni gayna bammei tuang the. Kumna revival church hei gayliangmei tuang church de the, aniu kum khang karam la kho twmei salou ni pi tuang the. Ravguangc ruina mathiuna khou suaihiamloumei sw di tho.